tiniḍ, nniɣ-ak ass akka ttewteɣ. Ula d nekk. Alamma la sskeṛ n uɣyul seg, ad ɣileɣ d axerfi. Ula d nekkini. Ha? Azul fell-awen. Azul aya. Azul. Aseqqaḍ, tura tewwḍeḍ, wellah ad aɣ-tseqqaḍ. Nniɣ-ak, asefru n ubrid-agi, waqila ad t-id-tawiḍ d ccrab. Wellah, ar tusiḍ-d au bon moment. Asefru-agi bɣiɣ ad t-hduɣ kan, kan yazul. I wigad itessen. I wigad ikkaten ccrab. Ktiɣ ṭṭexra-nni, xali yazul. Ad sen-t-hduɣ i wigad itessen ccrab, ad sen-iniɣ, kečč i d-iwwin ma d akci, kečč i d-iwwin ma d akci, a ccrab aweḥci, uqleɣ d ucmit gar medden. Xeddmeɣ fell-ak am wakli, comme un esclave. Xeddmeɣ fell-ak am wakli, fkiɣ-ak kulci, ṣṣeḥḥa-w d idrimen. Terriḍ-iyi d lɛaṣi, ttuɣ abrid n Ṛebbi, wehmen widak d yessnen. Akka? Ssexk amzun d qeḍran. Ssexk amzun d qeḍran, deg imi-w d arẓagan, win mi hedreɣ ad iɣunfu. Terriḍ-iyi d cciṭan, tewwiḍ-iyi s iɣeẓran, yir ḥbib ad d-yennulfu. Ula di ddin d leḥram, yensex di leqran. Ṛebbi ncallah ad yeɛfu. Lǧib-iw dima yexla. Lǧib-iw dima yexla, am wakken yefla, aṣurdi ur d-ittaf gma-s. D 200 neɣ d 100, tesseɣ d lbila, lkas yettabaɛ lkas. Mi ṭṭseɣ tɛedda tnafa, mi d-ukiɣ deg yir ḥala, i kerheɣ ad yali wass. Iteqqes-iyi am uzrem. Iteqqes-iyi am uzrem, deg idammen-iw isureg ssem, di ṣṣura-w izdeɣ-iyi. Mi swiɣ, ad uqleɣ d izem. Ma ulac iles ad yeggugem, yid-s uɣeɣ tannumi. Mi swiɣ ad uqleɣ d izem, yid-s uɣeɣ tannumi. Aḥlil, aḥlil win f ara yeḥkem, akken d as-ihwa s-yexdem, yal lɛib ad k-t-id-yawi. Yid-k, tfu, yid-k lḥiɣ-d amecwar, yid-k lḥiɣ-d amecwar, abrid-ik yewɛer, deg-s lfayda ur telli. Siwa ɣer lkaf i yenjer, la lxir ala ccer, win iṣubben ur d-yettali. Ma truḥ lḥerma d leqder, ilemẓi amɣar, yiwen ɣer-k ur d-yettwali. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Uǧǧiɣ-awen hna ula kenwi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.